Li, lu lupa? Dulu lu nyuruh gua untuk buang semua barang-barang yang berhubungan dengan Indah. Dengan kenangan. Li, suruh ikut mobil gua aja. Gua butuh tambahan buat beli bensin. Aku ninggalin kamu justru di saat aku mulai jatuh cinta sama kamu. Sampai sekarang aku sendiri masih gak ngerti sama perasaanku, Nick. Belakangan aku baru sadar. Kalau dulu aku emang gak siap dengan perasaan ini. Aku gak siap jatuh cinta. Marahan. Cemburu. Patah hati. Aku gak siap dipermainkan emosi. Mungkin aku memang gak siap berkomitmen nih. Lalu tiba-tiba kamu pergi gitu aja, tanpa kejelasan. Menghilang. Sebulan. Dua bulan. Setahun. Dan gobloknya lagi, aku malah nungguin. Lalu kamu muncul hanya untuk bilang kalau kamu sudah percaya sama cinta. Kamu sudah menemukannya. Dua tahun ini aku mati-matian berusaha lepas dari masa lalu itu, Nda. Berusaha ngelupain semuanya tentang kamu. Tapi aku masih belum bisa ngelupain kamu. Aku coba membenci kamu. Ternyata gak segampang itu. Li, halo, di mana Li? Gue pinjam kunci dong, ban gue pecah nih. Yaudah, gue Sherlock ya. Yuk. Aku terjangkit dan sakit, terjebak di ruang sempit. Maafin aku, Nick. Mungkin emang gak seharusnya aku muncul lagi di kehidupanmu. Mirip ya? Apaan? Ngapain masih disimpan sih?
Bukan aku yang berusaha melupakannya, Nick. Ini masih menjadi momen terfavorit di dalam timeline-ku. Dan aku gak mau ngapusnya. Di dalam perjalanan hidup, kita akan dipertemukan dengan orang-orang yang akan meninggalkan jejak. Entah itu pelajaran atau kebahagiaan. Kita bertemu, mungkin bagimu aku seperti pisau tajam yang mengiris-iris. Tapi bagiku kamu beda nih. Kamu memberikan banyak pelajaran tentang rasa sayang, cinta. Itu bukan hanya sekedar kerja hormon. Dan keinginan bereproduksi. Kamu menunjukkan seperti apa rasa sayang itu sebenarnya. Nick, aku benar-benar minta maaf. Harusnya kamu nyalain aku aja. Aku yang terlalu banyak berharap. Sesuatu yang lebih yang gak bisa kamu berikan. Tapi makasih ya. Udah mau minta maaf. Dek! Sorry, tadi berhenti dulu di pom bensin.